Sal kisa swkang BJP bodolni MDC Bhumikananda Reangni Facebook page o kaisa mampli abaijakmani Dolai Hangkor bai khopjak Ganganagar constituency hadukolok Bru resettlement ni khorok 277 voter Tipra Motha yakarwi BJP ni bana romkha hwnwi mangpli abaijakmani Facebook page o. A mangpli no rwksawi abaijakmani no twiwi Bru resettlement o tongnai rok kok phirokha. Borok sakha, a jorao Bru resettlement thaio phaiwi kamini joto lukurokno ringwi wahan tohan mui kothok bai mai charina hwnwi ringwi twlang thangjakmani tei kamini lukurok bai baksa kuthumwi kaisa mangpli bo tisajakha mai charina hwnwi ringwi twlangnairok. Phiyaba a mangpli nono MDC Bhumikananda Reang ni Facebook page o abaijakha, Tipra Motha yakarwi BJP ni bana romkha khorok 277 hwnwi. Abono rwksawi kok kichilo kok phirokha kamini lukurokno logio twiwi Uttom Kumar Reang. 2026 bisini hayungha bwrwirokni sal rwksawi Bru resettlement o tongnai bwrwirokno khwtwng baknani bagwi haphangni bwkhaktwi aphuru khorok 277 ni mung list khlai twlang thangjakmani khwtwng baknani bagwi. A list nono MDC Bhumikananda Reang bini Facebook page o Tipra Motha yakarwi BJP ni bana romkha hwnwi abaijakha hwnwi srai srai salaikha. Mani bagwi norok chwngno maring sa nong kamio. Puila o jotono khulumo, ani mung khe Uttom Kumar Reang, ang khe Bruhapara Kolai aro Extension VC, Ambassa Dholai. Chwng Tipra Mothani wngye tini o chini social media joto takhurokni bwskango ma phaiha. Joto social media takhurokno puila o hambai. Je lai thanai miya 28 tarikni date o khe chini Bruhapara o je BJP ni candidate bai hwnkhe oro Ambassa Municipal Council ni Vice Chairman borok phaiye chini Bruhapara ni borok no joining program khe rimi hiye borok khe rimo ma aboni kokma no twiwi chwng sa sakhlai ni hiye phaimse. Je miya o joining program khe rimo khe totally chwng fake hiye chwng joto hano sani chwng. Fake hiye chwng sani chwngmani karon point khe lai thanai chini National Women's Day o chini bwrwi rokno para o beraiye list keha laya o, document xerox khaiye borokni list la o. Abo list lamo khe bikhiye borokno chini administration SDM department chini DCM Puja madam bung phaio, bung phaiye khutung bok phaio. Kintu abo list bung bok phaimo, abo list bai khe bung bok phaimo ma list no khe tao khe chini BJP ni tangnai takhurok khe miya 28 tarik ni sal o khe joining program hiye keha panda khui khlai ha. Khe abo joining program o panda khui khlaimo pho paran borok no keha no pho no joining program tongnai hiye keha no pho saya. Borok keha samo khe mai wo tang ye mai phaiha chalenai hiye se parani borok no joto no Tipra Motha, BJP, CPM, Congress hiye sayamani joto parani borok bo panda mai chalenai hiye announce khe riye borok last digi o khe BJP ni joining program hiye aro 275 family voters khe bo 692 ari hiye borok sao. Himba ye bo je joining program ni hiye chini candidate Ata Bhumikananda bung bini Facebook page o rimo rok pho chwng bungno samchuo, bini philiyamo bai khiye nwng ta tongdi, bini philiyamo bai nwng candidate o nini position no snamni ta chongdi. Bono hinkhe aini loge o tre chini sanai tongo, borok phano bo kokmano ta sisa borok sani chonai. Khe Ruwar Taria se Bruhapara ni primary ni president ang. Lai thangnai election, MLA election o pho aini dol kwplai khe chwng khaio. Tini sok phai riye aini dol bwsa borok tongo. Tabuk sama pho ang nok balai riya. Chini candidate siksa pho chinta tang tho, kwplai bai kheye bwskang election o chwng jitenai. Acha. Joto hambai ang nono khulumgo. Chwng ya khiyok tung, chwng maimo le chini sorkari bokmo, chini bwrwi rok wngthokni tung. Omo ye chole BJP pho siya, Motha hin pho siya, je para o ba khe bwrwi rokni mung se phai ba khe borok BJP o mung se mung siya chole. Sudu khwtwng simi da mai? Khwtwng simi da mai? Khwtwng mang no maio. Abo se borok le BJP o ri phai ha se borok le mung khe pho. Borok khe ma chole siya. Bo joining panda phru norokni bwkhaktwi je tabuk kok silchamani borok ok tangye mai charini hin twlangye joining khe hinwi photo lami. Chwng thangbo thangya. Thangya. Ano mui nai se miya. Abo soba soba thanai tong. Kebo thani kwrwi. Bura. Bo keha no thango tele. Bo keha ma thango. Jang thai tei sambo hai. O, ang keha ma thango. Ang khe o para somaj ni hougra ba khe ong ba ye thangya pho ong phinai ya le hiye ang ma tham khe boro o thangye khna no tongha. Char jona tamne sapai khe bacha saulai radi. Hinkhe bacha joto bacha lai peha, bacha lai pekhe, hi bwsa mo thanching join phaiha, hiye borok khe announce khe tha online kok no. Aphuru rogo nwng sa borokno kok phirok maya de? Kok phirok ya le, baiching kha phi tong na se tongjago. Borok mwnang, chwng ground zero report naharte naharte miyani kaisa chini borok mwnang Bhumika Nondo bini Facebook page o jeta nukmani tabuk ayang hapna hin phaitino nwng bai malkhungo chwng crossing thani non mang tharo bobo hai abo ki 275 jeta BJP bana romkha Tipra Mothani abo kok kubui da? Puilano ani Swrangchati media haste gwnangwi jotono mokol kai khwnai tongthok, khunju kai khwnai tongthok. Omo Maharaj ni party, Tipra Motha party ni ideology, chwng boi hai bibhinno prolobon phunugwi Tiprasano thokainani naiya. 2026 o Maharaj no chwng upohar se rinani naio. Tamoni bagwi chwng upohar rinani nang, ha bai dopha thangwi tongnani hwnkhe tabuk o present situation o. Kubui kwthar dynamic leader, bo hai leader Tipra rajyo o kwrwi, wanjwi Tiprasa hinthok, bo hai leader kwrwi. O karono chini Tiprasa aswkno bwkhao sai nakha, Maharaj no kubui lama, Maharaj no chono phiyokma rinai. To ang bo kisa khwnakha, social media o nukha, Facebook page rogo kisa nukha ang bo. Jora komni bising phano naio, bo tabuk present situation tamo wng tong. O Bru settlement no ang kaisa borok bai kok salainani hin phaithani o khwnakha ang bo. Emne social media ni bisingtwi bo khwnakha, emne sorasori buini bukhuktwi bo khwnakha. Oro tongo 440 family, voter 1160. Chwla bwrwi nawi tongo, chini takhuk kaham song, bukhuk kaham song. Tabuk bo 96 ni simi 2022 jora borokno deprive khai tonjakmani. Ek somoy rajyo sorkar, Bamfront sorkar tongmani. Kichu cherliya, borokni future ses wng thangkha. Achai 22-23 bosor wngkhe graduation, MA sohono complete wngo. Borok tabuk bo zero o ma tongo. Tobe Maharaj ni wansukmung baino borok Maharaj government no challenge khaimani bisingtwi o 2021 o challenge wngmani bisingtwi no borok 2020-21 no Kanchanpur phaisingo jeta borok machaya manungya tongmani, tha hakoro klai thwi tongmani no nugwi Maharaj kha riyokjagwi o Bru rok chini Tipra hani no, Bru rok chini raja hani no, Bru rok kebo jagani, kuno jagani phaiya, Bangladesh ni phaiya, Pakistan ni phaiya, Afghanistan ni phaiya. Bangladesh, Pakistan, Afghanistan ni jodi no phai tongkha hwnkhe borokno refugee othoba soronarthi hinjago. Tobe borok somoyo Bamfront sorkarni somoyo 1969 ba 70, 71 rogo Dumbur current ni project hinwi khai borokno ekdom olpo somoi, ekta olpo somoi borokno notice totice sorkari babe kuno rijak riya, borok jaga jomin yakarwi mayung kuthung, mayung twi age to bulldozer kwrwi. Tabuk bulldozer age hai hwnkhe tabuk mayung nanglak khamo. Aphuru mayung bai no, mayung bai jodi o nok rwi tongjak to borok mwnwi tongmaya. Thangte, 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 thangte ayang samuno tei akon twi khe thangwi suja borok gari gura kaibo ma thangya. Lama o hor bwswk ma thulangkha, hor bwswk ma chalangkha, ma chaya de thangkha chini takhukrok oroni thangmani se. 1000 bosorni age bo oro tongo, tabuk bo tongo, tabuk agami bo tongnai. Tobe abo side o ang thangliya tabuk, main point o phaiano. Miya o ang khanakha, chini 8 nong Ganganagar Gonda twisani candidate, tabuk Chongmarini candidate, BJP party ni, thangnai 2021 o chongmari ni phuro nirdol prathi phulkopi marka bai bachajak. Olpo ekta vote bai paikha, abo BJP ni plan bai no paikha bo. Sotto mane ya party hwnkhe BJP. IPFT Tipra Motha, IPFT BJP 2021, 18 ni simi alliance, tabukbo alliance sorkar, BJP IPFT sorkar, tobe 2021 o chini Tiprasa no sokmor soknani bagwi, nirmul khainani bagwi sotto palauliya. 18 bai 10 baklaimani bisingo totally IPFT ni chini takhuk kaham, bukhuk kaham song giyan gwnang buddhijibi rok vote bacha thani friendly fight ni candidate rikha. Tar mane chini NC Debbarma sorgo wng thangkha, bono duka rikha. Chini Mebar sir tabuk kwthang tongkho, bono duka rikha. Tamoni bagwi Tiprasani great Tipraland no success khainai kha tabuk hwnwi borokno yarung soho tan khibi rikha. Aboni bagwino Maharaj sao, "Thangsa tongdi Tiprasa rok, thangsani bwthai thainai." Tabuk chwng 2026 TTADC election, sixth schedule ni election, omo social media ni khuktwi ang sanani muchungo, jeta BJP ni siki aduli neta rok, tatal neta rok, jumla neta rok, gundagiri neta rokno chwng obono kaisa message rinani muchungo. 2026 April ni jeta 12 tarikh o chongmari, abo aro chongmari ono chini Tiprasa rok kaham khai jobab rinai, Maharaj no loge rinai. Tabuk ang phaimani kaisa jaga ni phaimani, hwnkhe apne jahatu lama o malai kha, hwnkhe apne kok salaigra nangkha, ang nokhor kha. Wngya khe ani bo tabuk taisa, tabuk no oko Jogobondhu o ma thangnai, Jogobondhu ni pore ang tini Malda o taisa phai phinai, Malda ni pore Ruhida o thangnai. Tini ang phaite phaite to horni 12ta 1ta wngnai. Obo hai khaino tabuk har jaga o chini Tiprasa rok Maharaj no loge rinani si chwng. Maharaj no loge riya sak chwng o ADC no ha bai dopha no rokha khainani bagwi kuno mote ya, kintu chwng kuno doubt kwrwi Tipra Motha o chwng jeswk, obono chwng social media ni bisingtwi sana naio, 24 theke 25ta chwng ADC sorkar twi, MDC twi phainai, 17 tarikh ono jobab mannai, tai kaisa ang media ni bisingtwi sana muchungo. Chini kisu kisu Maharaj ni khalaio mai chawi, Maharaj ni mairango mai chawi, Maharaj no no swtwinani naio. O bhai leader rok koyekta jaga o tongo chwng khanao. Bo bo jaga khai tong, dui ek din ni bisingo o borok ni je chal chalomani jodi close khaiya hwnkhai, taibo barajak hwnkhai chwng abo jobab rinani ready tongo.